Fier du travay ki nou bann kamarad Rodrige, sirtou bann artizan, dan le domenn de lartizana, evidaman, fer depi enn bon bout letan, e ki bann prodwi inik Rodrige, e ki tre apresie pa selman par bann Morisien, me osi bann etranze, bann touris etranze ki vizit Moris e ki par laswit fer enn so lor Rodrig. Donk, mo asosie mwa avek Misie Serge Clair ki nou pou bizin ena bann lafwar enpe pli souvan ayer osi, pa selman dan Port Mathurin, nou finn ena enn diskision lor sa size la, e si nou kapav fer li pli frekaman, e non pli tou le 6 mwa. Se boukou dan le sans ki nou kapav donn plis loportinite, amenn bann prodwi enpe pli souvan ver bann aster, bann dimoun ki apresie lartizana, me osi bann plant e plantil ki nou fer pou dekor e pou amelior lakour e ainsi kree enn verdir ki boukou pli apropriye pou lanvironnman.